ke jan gwasme bia learning an ler bana linga jan gwasme ler dana chitwok re wish ka Gambela chala do gadwel gora shika chop ka Gambela University gatin konti binyur ka klat wero shika menen yana mo chitana chika ben tana ta wangwut ka ken chop no na me jan ler dana chalat shika me shalingo no ba on ba jon ba je to ka chanya daru dish ka pai baro ron kina daru jan daru diok na mo me chalat sheng men dierna kritin kono to re ka Gambela cha goro to ba hono mo ba jala let ci federal government ci kan ladu ken gadul goro dial ba ka gang ko tele me jeg mo beto ka ke na me lere me cha gori no be chop kan dial men kuletitin no be gadul gor bu bendul wal ci men yana mo ko tourne ti gadul gor ka shigben di yana nen te buntin ka te kan ne kon tin la ne char lanwari duno gad ber ngoda kan kanen mi kanedi shanung wala kan kaben chalan jo to wawon baje to ka chenga ndaru ide di chemo jan changa na bawon bay to ka jan ka cha gorbo cha tidia cha ga da ko ne ko ne bonon kenyam chala do cha ga yale ka ko en fielen kontin ne ko nen kulu nyur te social sen kan ji natural sign cha ka da ga nono chagu jo ba ka lat duno chicken bodul gor kel kan dial ko mi chigudul gor kel kan dial andul gor ga dera tiang university kwal goro buko kel kele ba department ba jawon ka ba department do dien ba nyogo hon ne me e jeler danen di yen linga jen gwasme bana nyogo je kam do dien bye bye